Faaleaiga Tuimaunei. Ngata I leo toi wala au tātou tui a te ia, nona amana waino o ngā wema. Ia, kua lai nei mātanga nei a whiafu. E manatu o ngā solo mai pēr niso o tātou ainga nei a whiafu. Ia e tātou wanuia le te misa. I le suafa, manalo o tātou liu e Spiriso. Le atua le tamā. Le atua le alu. Ma le atua le ngāna sā. Tātou te amataina ai le nei Sauniga Mamalu. I luma o le atua. Le alie. Wa whainanga oe ma mea mātou te nonofu ai. I lea tupulanga ma lea tupulanga. Ao lei whānaua mai maunga. Ao lei whaia ko I oe le larulangi ma le atu laulau. O le atua oe mai le babau e o le whātabau. Ia whapea ona e awa mai a I mātou. E whai talawina o mātou waso. Ina ia mātou mawai poto I o mātou loto. Tātou te talo. Le atua mamana e, o le atua oe o mea umalama. E le aise tasi e kulenga ma oe o mātou atua. O a oe o le atua mai le babau e o le whapapau. O e lava o le amatanga ma le ngātaanga, le alefa ma le omeka. Mātou te walau ia te oe le iawhiawhi tamā. O e silofia le whamoe o si o mātou ainga le iawhiawhi. Ai mātou te le amataina, mātou te whakangisia, te mana o whaunga I o ngā whaia. A whio mai o ngānga le iawhiawhi. E te amataina le Sauniga nei. E te whāua wina, se ia o I o na whai wina. A lue mai o mana le iawhiawhi. Ina ia mau kong maua le lofseli. Maua I so mātou ainga le whāwhananga moni mai a te oi. E ala lea I na lue mai o logo nganga I o mātou loto. Ia mātou maua le na mona whiawhia le nei a whiawhi. A wā mātou koe kaini mātou te moni mauna ai si o mātou tamā mai mona kukoranga le atua. Ma le mai oi le Sauniga lau whanau le nei a whiawhi. Ai ai o mea uma mo so milinga. Ora o Yesu, mātou o ne wapala o ne. Amen. Amen. Ia o lea tātou tuturai mai le nei a whiawhi. Ia ausura tātou pese. Whawhetai. Ua mahira. Tātou awe whawhetai e tua le nei whiawhi. Tātou e atua. Yeah.
Manuina le sua Pese ai lopanga, mene ane soida. Praise your wonderful name. Praise your wonderful name. Hallelujah. Tuane nei fiafi. Wai au lava ina tātou whamua le biinga. Tātou te sula ina ailo na lofa malona whamaoni, lona matautia malona le lei. O mafu aile nei mafutanga le nei fiafi.
Ia, na ia te oe lau por kalame. O le a tātou talaina le fionga le atua le nei a fiafi. Fitau ina mau sa tā pena iai mo le nei wha moe moe le nei a fiafi. Ma le mau leo na au mai le a inga ma le whanau. Tau le leila. Le aua confirm le aua le atua le nei a fiafi. Le a maua se upu mai le fionga le atua. I le tusi le apostolo Paulo i le ekalesia e Filipi. Filipi lona matau pu mua mua. Ia o le a tātou whaitawina a toa whai upu o le pena le ilunga. Poi nā le maua e le kato te au nei e whia. Tā pena iai le nganga o le atua. Ia le o tau le lei lapa male. Te au nei e whiafi o tā pena iai whanau. Maua mai lea le Filipi lona matau pu mua mua lona whai upu e lua sumatasi. Se ia whangata e lua sumatonu. Ia whai o iai sautus pa ia. Tātou whaunga whatas mā, ai ale ai. Ia tala lau whalongo le whiau le atua, le upo le atua le nei a whiafi. Ia o le a tātou whaitau whatasi, mai le luas fumartasi, luas fumare lua. Ia, ona whauma le whai upe luas fumare tonu. Tātou whaitau, ia. Whai o te ola i le tino, whiua mai i le ngā luenga. Au te le inoa po o le whea mea o te whiriwhilia. Wao o whale tonu i manatu e lua. Lo ia te au le nau nau i o walu. Ia whatasia au ma ke riso. O le mea lea sili ona le lei. Ia o le tātou toi whaitau, o le maa nei e o le maura, tātou e whaitau tasi, lua tolu i ia. Walo o ia ke riso lea. Alo oti, o lo manuia lea. A whai au te ola i le tino, e fua mai le ngā luenga. A o te le noa po whea le mea o te filifilia. Walo o whale tonu i manatu e lua. Lo ia te aku le nau i o watu. Ia whatasia aku ma ke riso. O le mea lea i sili o na lei. Amen. Are o whea pa. O whea le whea o le atua le nta pena iai mo le awhiawhine nei. Ia ma le whea au le wa mai le whanau au wale tatou maftanga Faaleaiga le nei awhiawhi. Talo le mana o le angango pa ia. Ngā lue mai, ngā lue atu, ngā lue ane, ngā lue ifo. Wha matala loto, ma wha maa whanawhana atili, ma wha malama lama atili. Lana fionga i o tātou loto le nei a whiawhi. Ia, ona, o le mai tau atu e le eise tātou, se me whai eile tātou wata, slide show. Ia, ai o le a, tuina sa o le awanoa lea, i le moli mau, le awanoa tāua lea. Ia o le a tuina atu loi moli mau, o le nei a whiawhi. Moli mau e tātou ainga, whanau, o wō, mai masani. Fia moli mau, e tu sai ma le o langa soifua o le tātou tamā ia Tuimaunei. Ia, maua le awanoa, wātua i le awanoa tāua le nei mo tātou mawhtanga, tātou ainga. Ia, e moli mau ai foi, tu sai ma le tātou tamā ia Tuimaunei. Ia, tala atu le awanoa, i le anganga whaaloalo, whaaftai. Test.
Test, test. 1, 2. God is good? All the time? Elelele atua? Saimi uma? Mua ona o whaatulou I le paia o le Sauniga. Susu o lau susunga I le taitai, whaapea le mamalu ua potopoto I le nei aso. O le whaawhaingo fie se moli mau I le nganana whaaperitania e whaamalulu atu ai. My name is Leah Toa Lesa Victoria Taufau. I am the eldest child of Ulata and Bengi, and I would just like to share some memories we had with our papa. Our papa was only a man of a few words until it was time to start his comedy channel. No one was safe. Roasting every family member. Our old man's comedy channel was #1. Unfortunately, he passed this on to his kids, my mum and her sisters. I will never forget Papa when we used to go to Sydney to visit, and he would load us all into his red Tarago and take us for a drive. Then he upgraded to a WRX Subaru. In 2022, we were lucky enough to have Papa come to Brisbane and stay with us for a short time. Thank you, Papa, for letting us take care of you for this short amount of time, as those times were precious and we will never forget. If I had to describe my Papa, he was the definition of humble, peace, cheeky and love. Thank you for always being the love and light of our family. We love you so much. Emmanuel Manganga. Talofa lava, kirana, and g'day. For those who don't know who I am, my name is Sherilyn Lila Laban. I am the 15th grandchild out of my papa's 50th grandchildren. There are many ways that I can describe my papa. He was kind, he was humble, he was cheeky, he was funny in the ways that he could make people laugh for hours. He was a good father from the stories that we've been passed down from our parents. He was hardworking. He was a good papa, evidence to how he loved and how he is loved by his grandchildren. But if I was to best describe my papa, he was strong. Strong in the way that he would still get up and dance for us, even though his body was aching. Even when he was in hospital and he was feeling sick, he would still have the biggest smile on his face. He was strong in the way that he travelled back and forth from Samoa to Australia in the times that we needed him most. Even at the old age that he was, he still had the strength to come back home to us. But most of all, he found the strength to make sure that he made it back home to the place that he loved the most and to the person he loved the most. And I think that was always his dream, was to pass away here and to be buried with the person that he loved, and that's what's happening during this time. My papa was very loving, and he was loved by many. So to the end of this eulogy, my papa was well known for doing the hip hip parades to any events that we had.
Although he is gone, we celebrate the life that he lived to the very end. So to my papa, we're just going to celebrate you. So hip hip. Hip hip. Manuia lo malanga papa, I love you very, very much. Talofa, o lo ingoa Maria Cecilia Faaleaiga o umatua o lo pama matea. O le tamalea o lo utina o Tuimaunei Senio sale. O te fia whaasoa atu ni nei upu e uinga o le mātou tamamatua Tuimaunei a o papa longa ingoa i le mātou a inga. Sa iei lona mea lofa e whaafia ina o tangata. Whaitala maalie ma o se tangata mata ata i so se taimi lava e mātou te mafutai. O se tangata e alofa tele i lana a inga. Mai le taimi o mātou lai titi e o mai lava ina ua matua o se tangata sausi a inga. O nisi nei o mea, ma le tele o isi o na winga, o lea le mawhai, o na ngalo ai maisi o mātou taimi, te mātou o mai ai i Samoa. Whawhetai papa, o na ole mea lofa na e whoa i mai ai mātou o mātutua, o mātou mātua. Ma le auwala na lua tau sia ai whaatasi manana ina ia mawhai o na tutu mausali. Whawhetai fo'i mo whaamanuia ma salo na e sasaa mai i lo mātou o langa a o iai whaatasi mai mātou. Whawhetai papa mea umalava, whawhetai lau tau singa, lau whai a inga, ai maise lau alofa i ai mātou le whanau. O le lua te talo manana lea, ua manuia ai tele o i mātou. O lea ua whaamana whaina e lea tua au ngaluenga, ai tuu mai a mātou le whanau e whaawau. O winga mata ata, ai maise lau alofa i so se tangata. Ia manuia lo malanga papa, e le ngalo o i mātou loto. O le a whai ule mātou molimau i sa mātou pese.
o le nei fiafi ave sa pati le atua ave stato pati man fa taile mo le mau matango fia le fa now all the grandchildren of the old man Tuimaunei fa taila to mo le mau le nei fiafi to misia to tama ia ai ia langa le leo le atua yo to loto le nei fiafi ia tupu pele fia ma to fa o laina pea ia le a mio tau sa fia se to papa amen ia le nei taimi ia lo mau pele ava noa o se mo le mau tato ainga o lava fia mo le mau le lava tato taimi ia ai le fa tau ana wina le ava noa ele fa tau ana wina ia ai lo mau le ava noa le nei fiafi pe a fai o sa ta pena mai sa mo le mau Testing 1, 2. God is good. It is times like this that we really need to claim the Holy Spirit. I know my nieces and nephews, they all know me, but mo olo wingoa ia o pelei upu. Ai o sa olo wingoa pe na o whaalongo I fo ima utoi loa nei I sia o nephew le na mato iai. Olo wingoa sa upu. O a ona numela fitu o le whanaua a tea. E matua lava si o matauso le ai lua. man Ai olo to olua la iti fo ia tea. Olo brother o whatakoki ia malila. O te fia moni mau ona te lei o meo te fia moni mau ai ona na talu mea ona lo lai titi. When I was only 10 years old, I know I was actually taken se fulu tau sanga o lo wola. Ai na whape na ona o nofo, masi o tina ia sia, I vaiola. Na o maa ua. O ai lua matali awa, po o Tuimaunei. O ila ua ia na pe o matua ia, pe o ua ulu matua. Na matau tele o taimi o te alu, a o matau ilon moenga, o whaifale o lo ilon moenga. O na o I tua I ili o te alu ia I pe atu ua onga a o la ititi ia o na walu lea a o ia sa o na uti iti e mai le wila e luma le o au luma a e mai to ina nei e mai o ia o mai o lalo I lalo fatali la ta vale ile awala tele se ia o mai lava ile nei time o ina umatua po le ala se me te mana wai na o vilia tuai se uso ia ole o se uso foi e pe o ia foi na le e pe o tala al fanau o te fatu saina Tuimaunei pe ole upo ala le fata oto e fia lava ia Yova e faia foi Yova me malia ilo na loto me mana o ilo na loto sa ole lei the kids have spoken the truth about their papa. He's such a loving man. O te leilo ai taimina o iai, to tonu o le nei mafutanga mātou. Talu mai o to ase fulu o tausanga. E te tusa maa aso whanau o le asa fulu limo o te tema. Sa whapenau na whailonga i le aso whanau o le toina, ia elanga sa whaisi, whaamai mai ai fo ina ua sau. Wa ono sfulu I vai o tausanga. Ia ua valu sfulu ma le valu, tausanga o le toina. Valu sfulu tolu ai tausanga o le toina. Yeah, last week. Ole whamatalanga lai winga I le nei tama. O se tama e sa ole leile whanau. Leang o se tama ele se tangata e tautala. E se ilo nga lava wa fia lava ia na to a whaalongo tule wa sau se whamatalanga. A ofo ina tingalo na loto. Ele tautala foi. E malingi lo I mata. O te whaafetai le atua, o na ole nei tama, e oi lava, na wala au mua le atua, isi ona
siana pele o ailua. Ai o te loa na matua tau sisi alo na loto e fia nofonofa e nei pe ona tā ua le whanau. E fia mana o a ia sau Samoa ona na i tei wale au maia ia e nofo mata o oto whaatasi me le sili na pele no na loto. O le neita maa o lana whanau o le whaapele pele. O ki amu le laulu matua. O le na whai whaatasi mai maa ua e lo tina. Sa o ta ua e fo ile ne ia ki amu o sia o pele o sia o tuangane pele. So o mai ai matea whaasolo mai ai se o leo lai i whawhetai a Senio le i ulata, praise God. Tea maa lo lava lia whaaftai tele lava. Tausi matua. Beia ona o whai atu o le nei tamaa pei lava ona whai mai le la al whata oto. O se tamaa fia fia, anga fia fia, anga maa lie o te leiloa. I don't know po iei se taimina itai pe na ti ngai le nei tamaa ma ulangona. E o ile aso te au te manatua le aso na o walua ina o whai ngaluenga i lanta avale. Aina o walu ai lanta avale o sawa muana o sisila ai saulita avale maulu i lalo lanta avale maulu i lalo le ole loli o ka fo isena le hai masetala na ona ata ele o se tangata fo ile ia na sawale o te faile insure ma fai ma toi fai lanta avale au ke fa aftai le tua. I thank God and I praise God that I have come and he was one of my families. He was my papa as well. He was my dad, he was my brother, he was my everything. And I thank God for the opportunity that I have faced him and stayed with him. And I know that you, the children of Papa and Ailua, you are very blessed. And you can hear that. Leo pe ona whaalongolongo ia sato a inga le nea fiafi. Ile pe pese, ia o lato pese anei, e whai ia lato lotu ia fiafi. Ia o sia ulea moni mau, he is one of the best, always smiling, always happy. Ile swafa Yesu. Amen. Habis patsi mole mauale. Tina. O mau lava no tato ainga. Ya, oke kula ye faisa o morimbau. Ai faia se morimbau le wala upa ia kamalangi kamaya tu bau po mako sale e whairoa kuro o pe no le furefu matsendi malie. O lo ki ngā o mbawa o le uso o lo ki ngā ia Ailua e whangaua le vanga ia. Ai o ke kula i e whaisau mori mbau. Ia mea kahua sa o kilo mo wa ia mako ma Ailua au mako mafuka. O mamako ma Ailua sa malanga mai lurumbuenga ma ngongofo ia whenga. I le whangua kongua lea waku o le whale a onga lea korisia sa nganga. E isi o uso ua maliu e ngoia apere amu. O maa ua lea maki ngongofo i malia o le maa mio lea maki so sola molo uso lea maa ngongofo ia whenga. Ma mako maa fuka i malau vanga ia. Wao mako, e le maa sangi o nga mako maa fuka. Nga mako i loa loa o le uso lo ki ngā ma o ka sengi vanga ia. Whai mo maa ua masio uso lea ia. Ia whenga, mako ngofo ai. E ingai vaenga sau kirukire o lai kiki au mako maa fuka ma mako. O ke whaingoanga ko inga lea o le kenge. Awa ai le kaiminga whaaku wai le whale ia whenga ma mako maa fuka ai. E ia ingi so ka ngaka ia siasia ku i. O ka ngaka ia nga o ma whaakingo ngā ruenga sa whai ka mare kongore o se o mako ai ngai whenga. Ke vai ele vai se la pisi se kulo o ipu o kanga mea o mea uma o la mea sa kilo a ola nga o ke ko ingare o ke aka ye vai pe o vai le o ke fa finge ho lili o le kala ba le kala a le lofa la sa wai kua ma fa kongu kaika ile awala sa vali ma kau kua ia la so se va ole mafuanga la boli maule asonge ele kua ngangi o so mako ki ngā wa fai foi langi le faolanga ngoia la yogi
O ia ngofo I kai mele ua ia ngeile a ma mai lako. O mako ma ke mafuka yuka. Ke mga kuwa kai mi o malosia ai luama mako ele e karesia le ale popi. Fai el mako loku la fiafi. O le laule rosario kai milia. Tarsia batok e isi bega e la ko rosario. Ai sau al ko ngangi al makinga kai so ele ulo le ko kongole le ilu. Ai asu umar be ai. Alu manga ia kai. Wau magele loko le amiola skamaria. O pe o ia le ngake laula ua me ai mo mako waku mako safa. E asu aku be ai. Wale ai mase mamoi. Wasu umar ko ingarea mako angoria. Ai ko ngal sua vai. O ko apolo ka ge ia le mele al kaimio ke la ko fenga. E ia le upula al ko inga nga fai. Ma ele ai foi ases. O ro ku agaki. Asu umar. Asu mama moe ai kurso avai. Ia e ola malolo inga ka ua mal ka fanga o le suavai. Ia fa pela ia. Oi. Ole umori maunga. Ile kamba ngau vai la kaimi o mako mafuka mako mai mako asiasi. So se kaimi o ke sawa i ia mako. E kali ya ko inga le aka. Kali li fia. So se kaimi ka savari aku a sau. O so bai fa fero ai ka. Ola boli maunga winga kambaria e leos kamba ke le ro peika sis e fia I e ole lo ke vai ole ia lang fanga umare I ole mo umba winga ko ole ko inga ka ke sau roi ka mai a sau e fia ko inga le lo vai ngai fanga a mi umba ia ko inga fia le foi fai e alu fanga o fa kai inga le leila ia ka ko walu foi fa penga ia ma ko fa fanga I ka fia pe o fa ngau le o ka ko mafuka. I sua foi Yesu. Amen. Amen. Malo mol mag ave umma ele se kusinga meskas. O te tūla I male awa male whaalo alo e sori tuina lo tau paia ma lo tau mamalu. Ina nei fesiliane fesili ifo po ai lea wa tūla I male mawhauwhau numa nei vai atu le papaao le sunga le whawhengainga o le taitai o le Sauniga. Ia o le sufo I le au whai ngaruenga le tofia le atua o tama whasau o le langi. Ia la tau te no ni manu a wasa moa o ainga ai moise o whanau malo tātou mawhtanga. E iei le taritonunga o le ale a poa e sa mātou tala sa ma whainga o le mauta whasau a o sa moa o poto. A wapo whea lava e alu iei sa mātou tala e le ai ase I orta e le mawhaifoi o na mātou to e fuli se maa e sui ai sa ma whainga o sa moa o toto. Ai au te tūlai ma le nganga whaalo alu. Ia e tau mawhai foi se tala le nei ainga. E winga le mawhatanga ma le tamā ia Tuimaunei. O au, o le atali o Paulo, le tua ngane matua o le tina o Tuimaunei. O le mātou mawhatanga, e tasi lava le mea na fufua mai le nei ainga o le unmoenga. Ia ua mātutua ma maua whasino manga, wa fuai o na vala. Wau whalongolongo ma le tutoa I mo li maua le whanau ma nisi, ia o le ainga o si o mātou tina, ia e maise foi o nisi o le nei ainga. O tō lau winga maanga a le leito ina. Ai, o le mātai o e lima e o loo iai upu whapea o outou o le masima o le lalolangi outou. E whawai ai se mori mau. E mawhai o nau whai atu o sio uso o le masima. So se kuka a le hai le masima e le leilo na tofo. E le leila u tau mafa ma lau tau sami pe ale leile masima na te whale lei pole ale manongi. Ai mangalo ngalo pe wha mai e le lei tau mafa.
E mawhai au nau whai atu. O Tuimaunei mamato. O le masima. Saile nei ainga. E a fua sautala. Lea wau tau whaafonga e winga. Maa ngā le uso. E ata. E tali mea uma. Malona loto Maria i le ata. O winga ia e wha ngalo ngataha i le mātou mawhtanga. E leo stangata ita. Le ala leo lo uwhai atu o le masima. O se tofo le lei. Na wha soa mo i mātou ma le mātou mawhtanga. Wa fua o na mātou mau wha sino manga. O ala na ia tatai. O ala na ia wha taoto. E tuua lalo ma fautua. Sa whai ma whetu pupula. E marama lama i le lei ai. Wa whai langi fo launga. Anai o mātou mātua. Ai olo na tūla i mai sua whatu i mai lei. Sa whai ma siri anga o lo mātou wala. Pangalea. O lea wa mai le masi ma le nei ainga. Ai maa whana le loto. O le tofo na ia umaia. E sua malie. E tofo le leipea mo lo mātou wala. O te lea toi whai atu i nisi anga le toi ina ma nisi uinga. Pau lava lea o upu e mawhai o nau whamatala ina ai la mātou mawta. O ia o se tofo le lei mo lo mātou ai. Sa fesile i ai. Sa tala noa i ai. E ala o nau whai atu o le tofo le lei. E lei whai ngō fie le a mantaina. O le mātou mawta. Nā mata i le mativa ma le tā ngolima. E masaa le toto. E afu. E whea ngai mati ngā. E ao le lautapa. E tipi. Vai atu wā le malu malu. E whai le sai. O le wha moe moe. Se ia mau wha sino manga le whanau ma lo mātou wola. Wa mātou sa afi manuia. Wa mātou pale i wha manuianga. Whaavitai tele. Le nganga whaavitai le nei a fiafi. O ngā luenga le leina i ta pena mo lo mātou wola. O te leiloa, isi o uso. Pe iai se pito. Ia e wha masino le atua. Na ia nā tia i la mātou mawhtanga. Au lea fo i e mo li mau. Le a ingo se o mātou tina i a whenga. O lona winga. O le pensini lava ma le kalasi lea sa whao ngā el toi ina i lo mātou ainga. O lea fo i e le itua i le vai ta ofi. Ai sa whanga uma fo i le malo. I lana tautua ma le awa unanga i a tari awa mawhata ma le lantou mawhtanga. O nei la fiafi. E ui wahalu tui mamatu. Ai vivi ia elo uloto. Ia ona o ngā ruenga ui atu ua mo i mātou. Le ngata i whanau. O le mātou mawhtanga i le ai. O te leiloa o na whātulanga. Po whea ngata mamutai. A o a whea fōi e ngalo hai. Tui mamato. O a wolo uso lai titi. Whawhetai tai ngare lei. Whawhetai tele mo whaasino manga mo lo wolo. O umona e whata oto o tātou wa inga. Ma tātou whanau. O te sori muri aho. Wau tau mawhai e wha wau. Le masima na e whaia mo lo mātou wa inga. Mo lo tātou wa inga. Lau sunga de whawhenga inga. Sunga wheo i o le atua o tātou mafuta. Pa i o le au fia. A whai e tau te maua le pese o le a whai ua ile mo ni maua le nei ai. Malo nei tangata.
Ia ona tātou pepese whātasi lea mareanga whaaloa. O oe olo umala mala Yesue Yesue Tātou wheiloa i le langi o le malai tofi. Wa ta pena lo tātou ta maa mo i tātou. Ono Yesu. Amen. Amen. Ja, pei ei siis tātou muli mau. Ja, waftai mole mau matango fie. Tau ave pea le flavor le masima na to le tamai tono le ainga o wale vai fafu ma le vai fale na tai tono nu ainga ya mai sone nga ruenga pele le tua ya manatu le se simoni mau ya wa tau le ai fa maliatu le tato maftanga le nei afiafi ona wale tau nu le tato slide show ona le mau le pape ye se me fainga luenga ia atonu te wa mau tai au i tatou Sauniga muli ia ai manatu nei afiafi le tatou o sina fe au mai le tua le nei afiafi mo tatou maftanga tatou falongo le ngango le tua po fea le a wala mai lo na finngalo o te a mene le mori maua alo antilea pele upu le faletua le sunga fa fengainga ya akuso le anga e fai foi la tala sa o vai ai o la titi ai te mio mato yo le moenga vai te mi e la tu te mana tua ya piki ap sama sama akuso nga latu ya so ia e la ku o ya upu mato o e yusa mo manga ya so ia tai mo to ina Tuimaunei ia sa ole le te le lope le me itsa ile tangata sol ai ana fa pe uma tato o sa semana i ole olanga e enjoy ya so uma lona olanga te le lope ika le tangata e o voi a se me te lo e te itsa e te vai a tuala e aka ale tala no ai te vai a tu sa te mi uma e te tu sa tala e fa longa tunga ile mfaina ta tali mali ese wingo le nei ta mai ese fia i o lona olanga e le lope ita le nei tangata Tuimaunei vai taimina au te whai atu le ngai oi te tono le ainga pei whai ona moni mau te tasi auso e le fia air mātou no whai pei whai na mātou mafuta ia whenga sau iai whai mātou uma mātou whiola wha tasi whai lalo ta mālea a onga taimio mātou sa vai sau au ia mai sa vai sau no wha onga i mātou a onga wha tasi man no whai lalo ta mai a Tuimaunei o se tangata e ngā lue e le malo lo le tangata e sao le lei ai le mori mau ne fiafi ngai yoi ai alu a lima alu ale tala noa ia e le malo lo alu atu yo sau ia alu atu ai va ai lai ai e te ngalo ata mai mata e se le wingo tau sa fio le nei tama ne le ma fai fo yo na fai ngo fio na fa ngalo pe fo na moli mau le fa nau
O le nei fiafi o lea ua alu le malanga al tātou tama. O wala au lea tua I lona soifua, tau tua ma lona soifua auna, tono ainga o nu, o e ka le sia, ngata I lea, whanau. Nei la fiafi e le toe au ngā le whea ua lea tua mo tātou tama. O lea ua wha namba I lea tua na ngā ruenga. O le whea ua lea tua lea fiafi le nei, mo oe le te a lala mai mai nofo mai, ma au leu te tau tala atu. O le ua umale, taimi ole, o langa o le tātou tama I a Tuimaunei. O le whea ua lea tua, o le whea au mo tāua, langa o le tā awala umalea I le langi. Ai le leile wala au o le atua wa lava sau tapenanga e te alu maoi. O le alana tātou whaitau le taupu lea na Filipi mo mua. Ai au te fia tala noa mai le whaisalamo a tā vita I le mataupu e iwas furu. O lo tala noa le wha au tūwha mai e pū aso le olanga. Life is too short. We never know. We never know the time of God in our life. Le masese o taua o le tupua e le mateia o le valaua le atua I lo soifua mo le tātou ola e pupu aso le olanga but now au maua le manoa e taua le tātou whiola make the most of it tau ngā te tau le taimi mo lo ainga o matua o lau whanau pitas tātou te lei lo le taimi o le atua e valaua I le atua ia te oema ele ai se so ta ua iloa e pu aso le olanga au ane o tamanatu le malosi au ane o tamanatu le poto ma le iloa ma mea ta te maua o le taola e pei o le mutia e mamai pei o le ao e le lea ele ai se so ta ua iloa le taimi o le atua a lea ua tau tala le upo le atua le Filipi lea e paua e fitau I whainga le atua le upu na tāpena I le nei a fiafi o le tala le apostolo Paulo I a Filipi. O le kalesia lea ese le alofa I o le tamaloa lea o Paulo. A malanga le tamaloa I na missionary. O le kalesia lea ese le alofa ngia I le kalesia lea o tamaloa. O le mea le mawhai o na tu au noa le tamaloa Paulo. Le kalesia I a Filipi. Ona ia e le lei le latou tau singa o le tamaloa. Au whea ngai malana missionary. Te tusi ma le tamaloa I lo lātou anga le lei le alofa foai ma so se vaenga. Ai sau ai te tonu malana tau tinonga le whai upu le tātou whai tau ai. A wā lo wola, Filipi, o lo wola, ua ia ke riso. A lo wati, o lo manuia lea. Tā tia la Paulo ma Filipi ma le kalesia Filipi, a leo tala noa le tua, ma le upu le tua. I le tātou a inga le fiafine nei, o lo wola, e tauna ave ia ke riso tātou ola. E tatau ana tātou ola e tusa ma le atua, tusa ma ala ke riso, e tusa ma le whaoaonga ke riso, le anga o le te tāpena I le angi. E leise se iloa. Le ai ma sesi o tā ua iloa le taime o le atua. Whamai ta malo Paulo Filipi. O ola loa ia ke riso. Ua ia ke riso. It means it's already give his life to God. Wa uma na ave le olanga Paulo ia ke riso ai manatu tātou o tātou malama ta malo Paulo e le aise le anga ma se ula vale tu tusa ma ta malo lea ai nei o mau ai Paulo ke riso fa mai o ta me uma ina o mau ke riso o olanga ai le aise me fau le lalo le la na I lor tangata na te talia ki Jesu ke riso e ave mali ma fa ola I lona olanga o le ala le tala noa ta malo Paulo ia Filipi o lo wola le o ia ke riso e le toi pule Paulo e le toi pule o e le toi pule a o le fiafi ne te fia tau de tatou ainga fa mai Jesu o ia na feta lai e le ma fai ona tatou saure ta mape a tatou le ui a teia o le mele tatou ainga e ona tatou talia le rio le ola e ese le iloa ese le talia le lotto e ola I le nganga e ta pena I ta ua mo le taimi o le valau le atua langa valau mai le atua fa mai tātou te atu le langi o na fa mai le o le atua oi le auna le ia ma le a ulu fale mai ai a fale tanu lo ta ola le tino nei fa mai le atua alu atu I oi fafo te le iloa
Se sa mātou whātutu rotu, sa mātou la unga ina la upu, sa mātou whamalolo mai lo tuafa, sa mātou whātutu te moni lo tuafa. A mai se awa noa mō mātou. Hawaile atua o te lei loa o tau. Awa tātou polonga e whai lotu, tātou polonga e tau tua le atua, ai pau le mea manao a Iesu o tātou o langa tau te ola mo ia whai o le la le apostolo le fiafin nei. O ro wola ua ia ke riso. Ele toi pule ke riso ilo wola. O lau savali wa pilo ai, wa pule ai ke riso. O lau talanoa wa pule ai ke riso. O lau amia wa pule ai ke riso. O lau filfilinga wa pule ai ke riso. O lau fai unga fai wa pule ai ke riso. Wale toi pule mana ia te ia. Wale toi pule ai ia te oi. Wa pule ke riso le lale ala apostolo. O lau wola ua ia ke riso Yesu. Ele se meu toi faia. O le winga le tala noa le apostolo Paulo. O le mau e whai ngofia na tātou whai tau, whaalongo, ma tātou langona ina I tele me taimi e whaasoe au auna le atua le mau lea. A walo wola wea ke riso. Alo wati o lo manuia lea. A ea tātou ta tala le mata upu. E te lea lau ngā luenga e whai e te tāpena ai leola. Lea ua maua lewa alu le walaua le atua le tātou ta maa. Au tā ua le maua le avanoa. Aua nei whamai mawina le avanoa le atua. Use it wise, opportunity from God. Opportunity going to make change. E sui ai o langa. Opportunity make change in our life. O le ala manoa ua mai ke riso iai taua. O le mafuanga lea ua tautala malosi ai le apostolo Paulo. O lo uola ua ia ke riso. Ua umanave. Te lei whapea, o le tau mawhai ave, o le tau mawhau e ave la uola, le ai, ave nei la uola I le ri. O te whai atu tatou a inga, wha mai Yesu, o ia na wheta lai, e te le saura ta mapea le ui mai jau, I am the door of salvation, I am the door to the kingdom of God, o a, o le whai te toa le ola. A le manindo al wheta lai ngā Yesu. O le ala, o le upumoni, ma le ola. E le mawhai o na sao atu se tasiri ta maa. Pea ele ui mai a tia. Ue manao mia le tātou talia o Yesu ke riso e a vea maari I mwha o le tanga le tātou wola. E le whai ngō fia leo langa le apostolo sa iai. E manatu e te tusa le leia ma lau savalinga wha pēnā lau wholaunga. Tātou te rei o mai lo le leia tātou o langa. Amen e ne fiafi. Ie ai. Sa tātou tau mwhai le ari. A ese le nai o le tau tinonga le tamaloa. O lo wola ua ia ke riso. A tātou vai ma tātou whaitau ma tātou muni mau ia fionga le atua. I tusi a le apostole ave e kalesia I nu ese. Le toi whaia se roto le tamaloa. Nā le tū a savali. E taitai e le nganga le talanoa. E taitai e le nganga le amio o le savali o le tautala o le tū. O me whai e taitaina e le nganga. Ua ola ia ke riso iaso whaiso. O le taimi o tā ue ta pena o tā o langa I le ola whaavau. Ele o taimi tā toe whaatala le e taimi nei. Langa e te le mawhaina e mau ala manuia. Pea ale le leilau tā penanga I lalo le lalo langi. O le lalo langi le na mai ai tā ue le atua tā te ola ai. Tā te ola sa rato. Enjoy the life. Enjoy the life. Ai ai loa le leia. Ei ai le sino fuanga tātou te o iai. Ale ua. Nga ia tuai tātou tama. Au le mauar tā manoa. Ia e te siaki ai oe lau whai po o kei o seki ar whai. O a seki. Kei whapeanga lau lima po seki. Whale seki ka kou e lau runga uma lima. E o seki ka kou. A wheo lolo ia pe kau pio pio lai kiki. Amen. Hallelujah. Ki kau I le lei ale mau le ngā mai. Ma le a fiafinga I mbo ka kou. E le koe au ngār ka māle lau alu lang malanga. A ka kou. A whai o le arku langa o savalinga ma le o langa ia ke riso. Ia au ngār ngai a fiafia koe whasang kongu lei ai. Ka penga penga ai. Koe maki maki le lei ai le kulanga o savalinga le ola ia ke riso. O le ola ia ke riso. O le 24 hours a day. 7 days a week.
Every day, every second, every hour, every minute. O aso uma le olanga. Ele fa pe wa fiaria ke lusa ngai alu la. A fia foi kua ali kua. Le ai aso uma. Fa mai Paulo o lo wala wa ya ke riso. Ele kasi da se kai me alu ai. Ai ala ka ko alu. Awa ngai ka ko manga ko fa ngo fiar ka ko o le ola le ka ke ia fa ka. Amen. O le olanga ka ke fa ngai ma fa fika uli. Fa ngai ma lu kau, fa ngai ma kinga. Ai au ki kilo la po fe o ia fina ngalo le tua I fa fika uli ma kinga. Au ki kilo le kulanga o savalinga. Po fe o ia ke riso I va nga uma kinga ma fa fika uli. O nga la o lai ka ua. E wo ke ave vor fa fika uli. Ai sila le lei, mai kanga I le lei, po fer fina ngalo le atua, I va nga uma lu tau le olanga, o nga la fa sang kongo ka savali. O ke ka e fuore la pisi le ngai lo olanga. Vai po fer fina ngalo le atua, vai po fer ai ke riso, o nga sang tonu ya ta savali. O nga la le fa mai Paulo ka ke ola ya so uma. Amen. Ke umi o la uma. Sei longa o va ko ka fia ai pa uma launga. Amen. Fai mai so fa mai. Haleluya. Langa ka kau o ma bangoe maua. Awa ngai ka whakamala ya bangoa. A fai ala bangoa le o finga ngalo le ku ma moli ala up. O le moli la up. Ele fai mo ka ko le o langa ngai. Ala o le o va ngale. Ya va vai po le ar kai me ave se la ula mepa ku ngala mepa. La kai me pe la moli fa penga au le kaukala. Alewa mai da popo ya le upo le tua ya wala mai apostolo. Ave o kako wala ya keriso. O le kako ki anga ya ku kai mi fanga ka ma so le anga. Ele ai se me ka ke mafai ai le olanga. Sei vanga nga ka ngaka ma wa ile tua. Ma wa ile ali. Au kako ke le kai mi savaling. Pinga o fale sai ola ile ali. Amen. Ya menga kako. Nga fafo man falsa fale amaka foi ko ola le sawali. Amen. Hallelujah. Ai nga fe ko ai man fai fiau ba ya se ki ya okay ya le sekki ya savalinga. Ai lo la ko ya ki apolo la sekki ga ke ki nga inga ya. O nga la fai o kako mangaku, fai o kako loko, yo kako olanga ai anga ave ya keriso. E fa kau kai mai ya Yesu tato va. Dei se me la fangai for savalinga. Awangi o kako mangako so langa fango fiele ka ke ya fangai ya. O le ka ke anga yaku kai mi fanga ka pe o kusia ka malo Paulo na tali fale anga ya Timoteo. O le mea leo ke fia fa yaku ya ke o ki mo ke ka wai loa. Yo ya so nga ka yo ma ya fanga ala ka ko vai fanga. Ola ngi me fanga o mai. O ai kongo ainga kongo loko kongo malo ko kupu me fanga au ke fasili ai ola ya ke riso ke mala malamba ke mala malamba le lei le fina ngalo le atua ma swinga le lauranga pe a e ola e tusa ma le fina ngalo o lo tato wali o Yesu ke riso e se me ko fasili ai le foi se me ke pole ai e le se me fe me ai la usavalinga pe a ma wa la usavalinga ile ali I aso uma amen. Kako ele ira se kuper kanga ke ya ole ola ya keriso. Amen. Amen. Usa pere kupe ai ola ya keriso. Ke la longa lava le ma losio la savalinga. E ui ai ga kawa nga umar ka kala ifafo. A ko kongu o ya la kala lima me kong. Amen. Ora upura la poskolo yo anga la poskolo. E ui ai nga kawa nga umar ka ko kingo ifafo ifainga le lele. Male la lo langi ma nga fainga. Ai e ola ya keriso. O mena nga renga mau ka malo Paulo. Ke lola ka malo Paulo. O le mea konga le ka orga ka kala ngoa ma mau kingo ai le yoki. Ale leila ka penganga la langi. E ke la longa fo ya e ke alu mau kingoa. E ke alu mau kingoa asia nga le leila ka penganga. O le ala ka penganga. Nga faila uroko le ai nga e ola kusa male fina ngalo Yesu ilo olanga. Ke le kaimi le kioa fa mai fasioki ro ka ko kanga kuai. Amen. Langa e manga ya e oro kaimi ko ngongo I failo o langa kuai e oki fo ya ke riso nga vanga e failo ka ko langa kuai. Amen.
Haleluia. Ave sau popo le tua de fia. Fa fia pe ka pe ku ngia fia fi. Ai o kai au wala ule ni yaoi. La sau kat. Tei kuku nga yelo lokor ka le fia fi. Ka pe ku ka ku mafanga ke u mala makai au. Se u alu ska manga ko lo ko nga po your family service. A mai lau ka penga nga kai me wala o ile tu. O se fe au ka ua ia mo ka ko. Me voi le kala ngoa mai le perfetta la titi le mika. Fa mai le tamalo mika. Pe tau te ai lumo le tua mania. What can I give it to God? But God require something from us. E ile mana onga le tua ia taua. Le mana onga. Fai le amio tonu. Le ka ke fa longo le la unga solo ia fai fe au. Rose show. Pe mau te o e mani tau langa mui lumo le tua. Pe mau te o mani tawai povi, le mano ma moe, pe abatu e ala uru matua ma lau whanau le ai. Pau ar fina ngalo le atua, whai le amio tonu, o longa winga, o le ta ola ia ke riso, ta te ola le amio tonu. Sa vali le amio tonu, tau tala le amio tonu, o tatou amionga, e atangia ma iai le amio tonu, o no ke riso o ia o le ali o le amio tonu. A tatou whaia le amio tonu. Le almea la whainka, e whaingor savalinga. Nau le alofa. O le atua o ia o le alofa. E lau alunga le alofa. Fa tua fa moe moe o le alofa. E o le silio na mea o le alofa. Amene. Mkako uoi le atua le semea ke ika i fue le skaka. Olo uola ya ke riso ya se faiso. Haua te fata ngā se mea te ita i fue le se uso. Amene. Nau le alofa. Langa le atua o ia o le alofa o ia na muai alofa mai. E le aise si alofa e tusa malona alofa. Sawa vali mo tatou atua ma le loto mau alalo. O anga ia ke riso e tau te ola ia so faiso. O na tatou iloa lea, o lea la tau te ola ia ke riso. O ke riso, o lona whataita inga mana na whaonga o lalo lava. Sa vali ma le atua ma le loto mawalalo e le tau le atua e sangata whamawalunga. O atu langa o Sauniga tatou ohu lalo. O tatou ohu lava i lalo o ina ia tangia tuai le ola ia ke riso ia so faiso. Fai le amia tonu, ola le amia tonu, nau le alofa, fatino le alofa o le atua. Sa vali malo atua ma le loto e mawalalo. Ai whamai fai unga fai upu. Famai na matanga fai upu, a wala wala ua ia ke riso, a fai unga na fai upu, famai, a lo uati, o lo ua, se whale o ke langa manga le upunga, o lo ua, manuia, ea, ke fia manguia. Wai se sio kako o le ale fia manguia, i manguia wa kapenga ele atua. Ouma kapenga ele kua le malo, uma kapenga ele kua le ola whamau, mo ka ua, o lana fina ngalo ele manao e whano, lana whanau, a ia manao e tau te mau ale manuia lea. O le tala le lea Paulo, o le tala ua whai mauti no e Paulo. Ai sea, le leiri ta penanga Paulo leo langa, ma lana tūlanga na iei le lalo langi. O lo woti, o lo manuia lea. O le tala lea la apostolo. Tātou te fia maua uma manuia o le atua. O le ola e whawawau, o le manuia lea ua umana ia tapena mo tā ua. O lona fina ngalo e le manao e whano tā ua lana whanau. Na leo muni mau le apostolo Paulo le fiafine u fita lai le nganga o le atua i lana upu. O le tātou oti, o le tātou anga i atu lea tātou te sapi manuia o le atua. A ea pia whape whale tonu mai whapalapala i lana nei. O le astu langa iai. E te ai manuia. Le ai. Aru atu iai whafo o te leiloa e. O te leiloa e. Tau te whio e toi tau anau le atua. O le atua e whamaoni. Aru iai whafo o te leiloa e. Se sa mātou whātu tū mai. Sa mātou whātu tū lotu. Sa mātou la unga ina lo suafa. Mātou whaia wawenga i lo suafa. Mai le atua te leiloa e. Ta ua i o le tātou wola ia ke riso. En whainau, whai alta talo le whaarutanga o le i whawhenga inga ia te oe. Pea whai e te leita lia le whaarutanga ke riso o le awhiawhine. Maua le awanoa. E ta talo ai mo le whaarutanga. Manua maua le tātou awanoa. O le upu o le whangwhangu.
O le upor tai whamanatu mai le awhionga le atua. Avelo tātou ola ia keriso. Tātou te mau ai le manuia mai le atua. Tātou a inga le nei awhiafi. Ia, o leo wa alun malanga le tātou tama. Ale ngata i leo se tasi ouso. E le whaingo fie le savalinga nisi o whanau e tō whawhine mauso ma le ainga. E le whaingo fie. Ai a tātou te talo matu i le atua, le tātou savalinga ma tātou malama lama fina ngalo le atua. Tātou te ola i aso whai so i le ola ia keriso. Ona wha malama lama mai leo ia ia i tātou. Ia le leile atua le tātou maftanga le nei afiafi. A leile atua i lo loto. Aua te whata mala i lo ola o tātou ola i lo langa nei. Aua tātou te whata la le. Langa le aise si o tātou e le se taimi. Na o le atua i ailo na taimi. O le taimi e toto ai, o le taimi e suatia ai, o le taimi e tangi ai, o le taimi e atai. O le taimi e fia, o le taimi e whanonoa. Na o le atua e pule le taimi. E le aiso tā taimi. Nei e manatu se yo va yaso le se yo afea ai o atu tai au wa bala au le li au e tai minei tanga leile tu al tato maftanga nei afiafi alu e pele mana lo na nganga fa mala malama fa manino ma fa malo si au yo tato loto tai to tas nei ya no fola na fionga yo tato loto la fa salamo ta vita ya no fola wa fionga lo loto ina nei yo wanga salai le se me sili na no le upo le tua tato wo ma ave le upo le tua yo tato loto tato te langona ai le malosi ile tato fo launga ma le savalinga fa manuia mai le tua le nei afiafi ile tato fa longo ile na fionga hallelujah praise the Lord Jesus Eno fayatu ai mana mia se talo fa le tanga ma ole va no ta talo e fe fiau ya te oi ale ai Ola tātou tutulai le nei afiafi. O sumai le tātou pese. A pei se vai tafe. Ele lei o e lo mātou.
te tatalo mo le whaiwina o le tato maafutanga le nei afiafi. Aleluia. Mai o le langi e pa ia lau swafa. Mātou te le toi o loa, mātou te watu e mamoli le whaafutai a wawa e whaatau nuina mea uma. E leo le malosi e leo le whitwhita o lau lava nganga. Te maa whaafutai le nei a fiafi. E o ilava na mātou poto o no a mia se tasi o au whanau. Ai leo se mea mātou te whanono ai te maa wao le unga lava leo i mātou. Mātou whawhetai te maa wao lau maloe a mata mai i te maa. Mātou te leo atu whapea i a te oi le tino nei. Au i te mai a mata ai lau maloe a mata le mātou wanga i le tunga mau. Ona mātou o atu ai le maloe e Sauniga. Whawhetai tele le atua i mea umana e whaia le nei o iau. Lunga wala tele babamena e whatau wina le nei i aso te maa. Ho i le vi inga i a te oi wa mātou poto watu. Peo na mātou whailoa i le manuia i a whapeo na mātou toi ta ape le manuia. Kai taisi o mātou ola e whatau waa i o mātou a inga. Ho i leo le vi inga i a te oi. A wā oi o le atua e la e le mamanu o le vi inga o le mātou o fia. Nei me uma mātou te whaia. E ala lama le suafo i a sula mātou o lima le mātou whaola. A nganga pa ia le mātou whasoa soani sili sili. Amene, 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 aleluia. God be the glory, forever and ever. Amen. Te latua i pasi mai wharesuau a wala loe tamatau, latua tau leo le en lai whaasanga mai wharesa, tai au sfulu a matar tātou Sauniga, ia e manaia taunua i o le iwa, ia pole a le iwa, ia tātou wheloa i ai, ia ona matai leo tātou Sauniga. Toi Sauniga o le tamaa le aso tai au, i le tāo sfulu tai au, ia anga leile atua i lau anga iatu. Hello. Mbangaku. Wa famalole manganga karioa leo pai no fonga e pai o pa ka mo kori nai por o yo ka pai ya vai para eu sa ko na le ko ma pe nga ma ko a mo kori le ma pa kai do mo ga dia ba ai na ma ka ba pa ya era ba kala kui ba te pa ya para nga ya ko se kai ka ko pe ase yo wa pa yo dala pa yo ka marea ya fika kunga le ya no Sauniga awale Sauniga mapa pa pa ai pa ka tere ka ko ka pai ka ko le wa la ka ko ia pa me yo ka yo no ko pa ya ma ma so wa yo ya pa ya ma ma pa la sa boa e wa ku ko au ko ma ko pe ko i ko ia ma ko le bua e makua le sui mai ora kua o kama fa sa ora langi e au fa rupe ai pa ia mo pa o sa boa ele ma ko ko mo ora ka ora pa ia mo pa ia o ko ki o sa pi ai
wa na ko foi ba no fia o ko fia ko ko le tua melia ya ke kulai para na fa ro ro ya tua ba sala se ta mo fa singa ba ro fa ka wa ku ba ngai ko ma ta ba ai mo no ma da fia ko ko fanya ka ko ma do na fika ku ya melia ko suma ka ka ya mina o ma se ko ku ba ka wa e u kwa yo sa Lalu semua foto pakai kamai pembawa rumah dia ya orang kepusi dia buat besar. Nah ya dia bawa dan dia bawa sebuah ini banyak apa berbun. Ya lalu semua polis ya orang kepusi dia buat besar dengan pakai. Salah semua ya. Oleh itu siapa dan sumber pakai lalu sudah kusum ya itu siapa dan sumber pakai ya ini rumah bukan rumah ya sudah mulai ada saya rumah ayat aku ke kalau gua berada parol waktu sumber pakai nomor 2 masih boleh kau yang bawa rumah ke rumah kamar kau ke Ngawang kapena kau maskama ya cuma roba ya wasa mo boy ya piasa amaya yo mo dia sao ta ko ya wa ko parate pa ko sa wino ro pa mo boy ata ko pa ko ka ke ora ngale pa ma ko pa le na pa ro ke ko ai mo das ya aku kira pakasian apa yang paling